Kedamtang Phre niphai 18 arni Diphu along kedo Karbi Anglong District Congress Committee methang asai hem along anerlo apor mass joining amei padoponsi ke-ongdung BJP aphan kekroi arat atum BJP aphan ning kachethe athai avelo pu pen Congress along kachingbedun. Bangso along lakha 18 Borjan LAC angkang pen BJP asok abui ingrai phun anpin. Lumbajong lapen Bokajan LA arat BJP lapen APHLC asong pen che-osi puthot Indian National Congress along chepa-okdun. Sonsi Bokajan MAC constituency pen Pratap Singh Rongphar, Kangbura Timung lapen Deopani MAC constituency pen Elias Tirki lapen Sarupathar MAC constituency pen ta BJP APHLC asong aphan ning kachethe kave ajok ari sangho atum pen pen ke-ongdung Congress along chepa-okdun. Sonsi alanglitum pen lamthe kejaipon ateng ke BJP aparty ke Karbi mate Inglong aso aphan kejok van ave. Pinpur me kedamtang penang an arni penlo ning kedokde. Pi apot ma pulote methang alongri arlosi methang akhei atum keche kebe arideng areng hu kesonang. Tangte ephrang ke kosonsi esomar isumar atum aphan ke phere meme ang angsi nangthebomlo. Pinpur me pini arni methang adim along anta ok chunghursi donangbomlang. Tangte nangli BJP aphan kepahai ke kopi alesi dolang. Adunthu public crisis mate hormu hortar ador keso lapen rat akeduk kesung BJP atum chini ingtung ma? Chini ingtungte athe BJP asong EM MAC atum aphan jonghele phone chokol 50 anle chokol sitame phone nangdengde. Tangte rat atum kachopahaidun ke kopi alesi dolang puta arju ingtung. Indian National Congress asorkar kechari ahut ke kanghon pachetang asonsi old age pension, widower pension, handicap pension, okorjang sarpi pension lapen job card anparta contractor soso lahaihui anta BJP atum pave-et. Kedamtang Durga Puja aphrang job card paklem anam ta inut pen 400 kadokave 1000 apot ke 600 nangthandunpet anparta contractor soso atum aphan ta bill pipesi patot krengkrang pusi alanglitum pen lamthe jaipon. District Congress Committee arpu kedeng chiklo jon phor achitim an dolo. Laso amat pini ason la mass joining abangke kechenglo. Lapen pini aso joining along total ke 192 abangphu nangjoin dolo pinso arloso. Laso amat pen Bokajan pen ong muchot, Bokajan pen 151 lo, lapen Diphu pen ke 41 bak dolo. Lasi laso along pini kejoin ateng mejo theklong atenglo pulo tangte Karbi Anglong angbong sita BJP asorkar atum aphan aphi aning chethethe onglo. Athe BJP atum keklem kechokche, rat atum aphan kam kepipe, rok sok atum aphan kangthurji aphan, economically kangthur aphan thang keklemkle, laso ajoine rat atum aning oipiklo non. News report, Karbi Anglong Live.